chira nego chaka kichirane chira ni rono mujumbe owachoge chache mheshimiwa Alpha Miruka naende dero treta mangana isiti amangana yabalikia mangana osipi ali parliament dero gotoa mishahara tikira yewan Bwana asifiwe. Oyo romo yega bo mwaka ongeli arambuliga kai Bwana asifiwe sana. Kwana kwibuli aingi gutwara omoyo rero kwana kwibuli ndate bwibuli swali elio inturero tuacha kulero ongeli mwaka nkieko ranje nyasantigete angetobo moyo ebuli swali elio family pole sana njo monta actually maete familia buya getena mamioro kanyango moiwa na amorore physically nasa tigaba siseni na ndaba morembe enga kimoko lero mwaka pole sana mwaka tiga mwebeni agutige toko tabia mogombo mwebeni njo tenaga ngana nchega nchego ko mheshimiwa Alpha mochumbo machoka chache na ndo mwana pastor tingo tora mangana actually njero mojumbu mororo ege nto mbasikire tabage tutu emuangeto muntu kunga onyonka nero ngomojumbe onyonka was very aggressive eso koigire bintu tabage tutu bachaje lakini mukamu promote akanobo senator mukamano kaleta muraka ngaini gakurunga kibagendi muma wete no turnera ali national assembly omwana otebwati mechando ige mtungu basaba kuna mwasike to nyonka mukamwaji ta musato sika kibagendi nera mwaji ta musato nera kino gochigoro ere bye gosere bobe kibagendi tuoma nje biasara ebiasara ngote bikibagendi botambe nande komotebisa kuna tukaransinere amangana amange yense tiga ense no nyiminyo kiboire asitoyuko yeira kolera abanta maya nyasago sesenie ngosabaiga ntubuna barayi bagusi njengo koleta muyane akabere kerongo kompe tamu yane ntangani nto wabwate michando buna itubwate bone tamu ya akabere abarayi bonsi nko basabaiga tote kichinga kicheito muno otebia bananchi amagendero tukubakorera na amagendero tukubakorera na amagendero tubakoreire ntoira chinga kichinyinge kuna kugamba baraibande na kuruwane sogochia nchibino muchumbo machaka chacho mo pastor na atebira bini aina magoso totige tosikane na ande tokoro kyoro gongorwaitu na ria bagusito gusikwa erebuye gosere bobe ekyo mwerio mbatebiga ayenyasaye teriba moyo ebintu mbibere ngo gotingo gokani utigora jetire to kwa siasa chintambe tigago tuora riba ge senkoro yao yo kwango yo mino tigago tuora riba ge senkoro yao yo kugambo yo mino bobe nyasaye takotongere ekyo nyasaye agotongete okora maya na ndago seni esa yamake omorembo tata wa munaino lakini ataka kuru sadaka ya nenke mbuseiga Fado baiwa katekista tafadhali kuja. Fado baiwa zamanga fada walibaga tenka bomo chumbe between 2017 and 2022. Yes. Na ni matenga bafada mbaliko yagu mbaliko yagu bano mbaliko yagu moshara mwangale tiribu sana cha father. Thank you so much. Arafu rende omoske ngange kabugeria nge kabugeria kamuranche echiri chikumi chirwikome ngere family familia yes chiribwechi sano ndato ngere tena nero musanione ejini chake tena alafu ichiko ikumi ni familia. Okay, very good. Aya familia icho echigendo bigere